Indonesian Trade Promotion Center atau ITPC di Budapest merupakan salah satu kantor perwakilan perdagangan di bawah Kementerian Perdagangan yang berlokasi di Budapest, Hongaria. ITPC Budapest saat ini merupakan satu-satunya ITPC yang berada di kawasan Eropa Tengah dan Timur. Posisi ini juga yang menjadikan wilayah cakupan ITPC Budapest meluas, tidak hanya di Hongaria, namun juga hingga ke negara-negara Eropa Tengah dan Timur. ITPC Budapest berperan aktif mendorong penetrasi pasar Eropa Tengah dan Timur melalui kegiatan promosi produk Indonesia. Sesuai tagline yang diusung oleh ITPC Budapest, yaitu The Bridge of Business, ITPC Budapest terus melanjutkan peran sebagai jembatan bisnis para pelaku usaha dari Indonesia dengan berbagai negara di Eropa Tengah dan Timur, khususnya dengan Hongaria. ITPC Budapest juga berkomitmen menyediakan layanan trade inquiries, menyediakan layanan analisis pasar, menyediakan informasi regulasi terkait perdagangan di wilayah akreditasi, membangun komunikasi aktif dengan regulator dan pelaku bisnis di wilayah akreditasi, dan mendorong peluang bisnis serta penguatan aktivitas ekspor Indonesia. Sebagai salah satu kantor perwakilan perdagangan di luar negeri, ITPC Budapest melakukan berbagai upaya peningkatan ekspor produk Indonesia, di antaranya pelayanan informasi pasar melalui penyusunan analisis intelijen bisnis dan informasi bisnis, melakukan pemutakhiran kebijakan dan regulasi perdagangan di wilayah akreditasi, pelayanan dunia usaha melalui penyampaian kontak bisnis yang terpercaya, pelayanan konsultasi bisnis, pendampingan terkait negosiasi dan transaksi bisnis, promosi produk Indonesia melalui partisipasi dalam pameran dagang internasional, mendukung promosi pameran dagang di Indonesia, memfasilitasi kegiatan bisnis matching, melakukan dan menerima kunjungan kontak bisnis atau importir untuk memperluas peluang bisnis produk Indonesia, promosi produk Indonesia melalui berbagai kegiatan kemasyarakatan di wilayah akreditasi. Hello Indonesia! Thank you very much for your wonderful coffees that you sent over to us to taste today. We have the chance to taste 9 different coffees from Indonesia today, 4 Arabicas and 5 Robustas, each and every one with different preparation methods and different flavor profiles. I have to tell with the people from the Indonesian embassy, we really enjoyed our time tasting all the 9 different coffees, which were prepared by brew filter method, which were brewed just before tasting. And we really found some of them very exceptional, especially 2 Robustas, where we really were surprised how nice and how exceptional they could be. Both of them were quite nice, with well-balanced sweetness, as well as nice winey tones. I like to say many thanks for the ITPC that they organized this tasting, and we got a very nice coffees from Indonesia. I like the Indonesian coffee, and once more many thanks for the coffees, and we hope in the future we can buy some nice coffee from Indonesia, Arabica and Robusta both, and I think so that it will be a very famous coffee from Indonesia, so I hope we can make a business from it. Thank you.